Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары матур кейем ярата, күңелле йыр тыуа шул кейемгә ҡарата. Ҡурсағыма күлдәк тектем, ҡыҙыл еп менән сиктем. Камзул тегеп кейҙерҙем, сәсен сәсмәүләп үрҙем. Үҙемдең ҡурсағым тураһында һөйләге килә, ул башҡорт милли кейемендә. Башҡорттоң күңелле байлығы сигеү-нағышта. Башҡорт халҡы сағыу төҫтә ҡыуанғандар. Минең ҡурсағым да һары күлмәктә. Итәге ҡыршаулы, өҫтөндә ҡыҙыл төҫтә камзул, ҡусҡар менән биҙәлгән. Башында ҡыҙыл төҫтә яулыҡ ябынған. Түшендә бәләкәй генә мәрйендән эшләнгән һаҡал. Ҡурсағымдың аяғында күндән тегелгән ситек кейгән. Ҡурсағымды яратам. Көн дә уны уйнатам, кистән йырлап йоҡлатам, иртән наҙлап уятам. Ҡурсағымды яратам, халҡыбыҙҙы һөйгәндә. Бигерәк тә ныҡ шатланды күлдәк тегеп биргәнгә.